ဟုတ်ကဲ့မိတ်ဆွေများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ။ຫນွေဦးသတင်းများကဏ္ဍမှကြေဆိုလိုက်ပါရစေ။မိတ်ဆွေတို့အနေနဲ့ຫນွေဦးသတင်းများကိုစင်စစ်မှတ်ပြကြည့်ကြည့်နိုင်ရန်အတွက် Subscribe လေးများအင်ဦးဆုံးလုပ်ထားပေးကြပါလို့တောင်းဆိုချင်ပါတယ်ခင်ဗျ။ဟုတ်ကဲ့အခုတင်ဆက်ပေးမယ့်အကြောင်းအရာကတော့ဒီဝင်းကစိတ်လွင်ကိုပါတရှိကခင်မျက်ကိုပါအပြန်လာဖမ်းကြရင်တပိကပါပြီးထုတ်တတ်သွားခဲ့လေတဲ့။မင်္ဂလာပါရှင်အခုကြောင်ရနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဗီဒီယိုဖိုင်ကိုတော့အနောက်မှာတင်ဆက်ပေးထားတာဖြစ်တာမို့ဝင်ရောက်ကြည့်ရှုဝေဖန်သုံးသပ်ပေးကြပါဦးရှင်ပါတယ်လို့ဘာဖြစ်နေကြလဲအဲ့လိုလည်းမရဘူးပင်မလို့နည်းနည်းပါတုံးလုံးလေးလှဲအဲ့လိုလည်းမရဟိုကလက်ပုတ်တရားလက်ပုတ်အေးချကြမယ်လို့လည်းမမတိလို့မေးတာနော်မြမသမိုင်းမှာမြမနိုင်ငံရေးမှာမြမနိုင်ငံရေးမှာလူဘာဝတဲ့ကောင်ရယ်လူလေလုလူလေကြတဲ့ကောင်ရယ်မတိလို့ရှိရင်မြမနိုင်ငံရေးတဲ့ဝင်မလာနဲ့ဒီမိုကရေစီတို့ဖင်ကုန်းအော်ပြီးတော့လေဒီလားဒီမိုကရေစီတို့ဖင်ကုန်းအော်ပြီးတော့လေဘဇက်ကဒီမိုကရေစီလုခွင့်ရခွေးခွင့်ရအော်ပြီးတော့လေအဲ့ကောင်ပြောပြီးဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီကောင်ဖယ်တယ်ဆိုတာဘာမှနားမလဲဘူးသိလားပြောပြတာဗမာစစ်တပ်ကအဲ့တိုင်းပဲမြမနိုင်ငံရေးတမစောက်ယူးတွေလည်းအဲ့တိုင်းပဲအခုသူ့ပိုင်အောင်လင်းတွေကိုပဲဖမ်းဖမ်းစိုးဝင်းကိုပဲဖမ်းဖမ်းမင်းအောင်လည်းပဲဖြပြီးကျွန်တော်တို့အလုပ်မဟုတ်ဘူးเนาะကျွန်တော်တို့ကစနစ်တစ်ခုကိုပြောင်းနေတာစနစ်တစ်ခုကိုပြောင်းနေတာမျက်တွင်းနောက်ရောက်နေအေးအေးပြက်တယ်ဒီ6နိုင်ခွဲနဲ့10နိုင်ကြားမှာညတိုင်းအိတ်တယ်တခါညအချိန်လုံးဝမနိုးတော့ဘူးဒီတရက်နှစ်ရက်ကเนาะကျွန်တော်တို့လည်းအဆင်မပြေဘူးအဆင်မပြေဘူးကျွန်တော်တို့เนาะလာမေးဘာမေးတော့မေးမှန်းမသိဟင်နေဝင်းက88ရေခင်မဖြစ်ခင်မှာ82နဲ့85ကြားမှာပြာမင်းဆွေဆိုတာရှိတယ်အဲ့ပြည်သေးကြီးကိုကင်တာခြေထိတ်လက်ထိတ်တွေဟိုအစ်စဒေးကရင်တွားယူလာတာနောက်ဆုံးသူအင်းစိန်ထောင်ထဲရောက်သွားတော့အဲ့ခြေထိတ်လက်ထိတ်နဲ့သေသွားတာအဲ့မသားနိုင်ငံရေးသမားကြည့်သိတယ်62ခုနဲ့84 85နိုင်ငံရေးသမားတွေသိတယ်နော်ခင်ညွန့်ကလည်း88ရေခင်မစခင်မှာ88ရေခင်ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာစိန်လွင်ကိုဖမ်းလိုက်တယ်မင်းယူနေပြီမင်းကကြံစစ်သားယူပြီဆိုပြီးတော့တဲ့ရန်ကုန်တိုင်းစစ်ဌာနချုပ်မှာလေဖမ်းလိုက်တယ်ဖမ်းပြီးတော့ကုန်းမြင့်တာမှာဖမ်းပြီးတော့မင်းနာလိုက်တော့ဆိုပြီးတော့နော်အဲ့ဒီကခင်ညွန့်တို့ဖမ်းတာနေဝင်းကနေတော့အတော်ဒီပေးလိုက်လို့ခင်ညွန့်တို့ကဖမ်းတာတမိုင်းလေးပြန်လှန်ကြည့်နေဝင်းကနေပြီးတော့စိန်လွင်ကိုဖမ်းတယ်စိန်လွင်ကိုဖမ်းပြီးတော့ခင်ညွန့်တို့အုပ်စုကဖမ်းတယ်ပေါ့အဲ့တော့နောက်အခုဒီအဲ့ဒီခေတ်တက်ခေတ်ပါဗောဗျာ88အရေးကြီးပြီးတော့90ရေကောက်ပဲပြီးသွားတော့ဘာဆက်ဖြစ်လဲ93မှာတခါလဲခေါင်းစဉ်ပြောင်းပြီးတော့အာနာသိမ့်တာပဲနော်တိလားအာနာသိမ့်သွားတာပဲအာနာသိမ့်သွားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့24နှစ်26နှစ်ကြာအောင်ကျွန်တော်တို့အုပ်ချုပ်ခံရတာလीကိုပိုင်ကိုပြန်လာကြည့်ငါတို့ဘယ်နဲ့အသက်ဘယ်လောက်ရှိပြီလဲငါတို့အသက်ဘယ်လောက်ရှိပြီလဲသူကအောင်လင်းလေးပဲဖန်ဝါဖန်ဝါနောက်ဆုံးမင်းအောင်လိုက်ပဲထွက်ပြေးဒီမှာတိအောင်ပြောပြမယ်စစ်အုပ်စုမရှိတော့ရင်တော့မှအဖြူအောင်အာဏာရှင်ကြီးကျန်သေးတယ်အဲ2008ပွဲစည်းပုံအခြေခံဥပဒေအရနော်ကျေးဇူးတင်စရာဘာစောက်ကြောင်မှမရှိဘူးဘာမှခေါင်းထဲမှာထည့်မနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကနောက်ပြောင်ပြီးတင်တာပဲရှိတယ်အဲမပူလူဖန်ခါတော့ဘာမဟုတ်ဘူးဟုတ်ချင်မှလည်းဟုတ်မယ်စိတ်ကိုမဝင်တော့ဘာလို့သူတို့မှာ psychology အရပဟုနိုင်ငံရေးသိပ်ပိုင်ကျောင်းကို1969ခုနှစ်ကစပြီးတော့တက်နံပါတ်လို့ခေါ်တဲ့ဘူချန်နဲ့တက်နံပါတ်လို့ခေါ်တဲ့ဂျားထဲမှာမင်္ဂလာတော့မှာစပယ်ချဲထွေးနေတာစိတ်သက်စစ်စင်ရေးနဲ့ဝါရဖြန့်ချီလို့ခေါ်တယ်1993ခုနှစ်မှာရန်ကုန်တိုင်းတိုက်ကြီးမြို့နယ်မှာရှိတဲ့မြမအတန်နဲ့မြဝတီရုံမြင့်တန်ကြားအတန်နဲ့ဌာနကြီးရှိတယ်စိတ်သက်စစ်စင်ရေးနဲ့ဝါရဖြန့်ချီလို့ခေါ်တယ်ယနေ့ကာလတော်လန်ရေးမှာတရောင်းစားအုပ်စုနှစ်စုလုံးဟိုဘက်ကတရောင်းစားတွေရောဒီဘက်ကတရောင်းစားတွေရောဝါရတွေဖြန်ပြီးပြေးထောင်ပြီးတော့ဟာသမင်းတနက်ကိုစားနေတယ်ငါတို့ရဲပေါ့ဟာငါတို့ရဲ့ဝင်ကြီးကိုကြီးလိုက်ပါဦးငါတို့ရဲ့မမချောနေတာငါတို့ဝင်ကြီးက
Baca, mesti dia sahpori hutoa wani dia. Ada kau ni sahting cime. Nenek orang tua ni, nengah ini sama alun apa ambil, ni mana nengah masih ya. Tercua lu cahdu, nengah ini sama dia. Hut lain mana macam cime kau ni. Bekau apa, be sahting si dia asal dia. Jono luar ni bau, luar bau ni jono tua. No, ini lah, hut pula sebelum di terang-terang ni lah, sembunyi lah. Ado Awal ni tu ya ni, bukan mewah lah, bukan lah le. Pasau jauh mac, jitu ting lah, jauh macam. Di kau ni di naya ni, belum macam je. Baru tu di naya ni mak, sau boh ni ada, luka walu ya le. Kenyo hilul lah le. Kenyo hilul lah le, no. Kenyo ga ini pun tu panai kisah ni, show guna kaba me, cakupan sana nasi tu ni kisah ni. No, aje terlalu yang jauh ni ya, kenyo ni awal ya dah lah. Tiang tak jauh jauh no. Karena tu asal orang ini malah aku. Sijian wen wajib lor, nengah jawa terang nak kau dek terang zai pa ya. Jawen ni, jono ni jaimi pun jono doa tu lah bivi ni. Sauti pun macam jadi nengah mah. Alu, lain pun mah sauti sauti itu, ai kau ni terisong apa? Sumbian tu zalu, sumbian nara lu mana? Terang lor boh mah, terus pilih media si osu bagas lor boh mah. Terus jono abim ting, terus terfah lepas jab lagi, boh tu boh be mah. Jono lu nengah mah. Aku NUG di Bali nyari NID di Bali sama saya lazim di nyari juga. Hobi kau pikal lagi, hobi pikal lagi nyari juga. Jangan lupa berapa jam, no? Aku lumiu dia, jangan lupa lezat. Baru tu, saya jangan dulu surat tidak awal. Jangan dulu lemo, ngah dulu lemo, baru dulu dulu mana mesti. Di tahun ini malah nyari pala. Karena ini terkem malah pala. Ada usah boleh nama lembu ni, ha? Lezat pala, tapi mana ha? Belum sah, atau lemo cincai me. Turun mah ada siapa mau, turun mah ada siapa mau, turun mah kau yang kaya bayar siapa. Macam begini aja boleh. Sangat orang mesti tu kau yang cakap dengan dia. Kau jenazah dia yang sura, ni memang taruh dia kau yang kan zahbu mati ya, no? Ado awal ni tu ika, mana orang pernah ni le, anak sian mac. Jono lu seni kau biar ni ya, mana orang tua bi nak kau dah lah lu jenama mau. Sabo boleh ni, no? Jono lu tay ni ya, seni sura tu tiba lu le. Jono lu seni kau macai lu tay dah. Ada bah, ay seni kau bahaja opsi boleh lah le. Nengah nak kuma mada lolo kau le, ni apa dah? No? Mada lolo kau le, mada lolo sura, aci kan ubri lolo kau le. Nara usia pun dia mau aci kan ubri ale. Nale payah bilo, jengo bici bahaya na. Mereka orang yang anak yuni lah. Sini lepas jono lu mereka orang sah bilik bilik, dia kau sah yuni sura jono tiri tobi. Aso, tayu kau bilik le. Jono lady pianjiji, tan shui lu osu wu, tayu kau kore, pama bilik mah meni ne lo. Awalnya tu ya, jono aku biasa ni, sini dua dah terlalu lay biasa, nyabu cuma biasa je, cuma nyabu kat mitong tu jalan, mau, no, mitu mitong lah. Eh, biasa na, awalnya tu ya, bae, melayu ni, upan upan, awalnya tu ya, bae, semua ni penuh susu ye, dah jono lu mau bulu, jono lu seneng zanya, lu mabu tu, betul ya, upan upan, mana lu mabu tu, zanya ubi yang mana jono sah lu mau, jono lu lu di seni tu kuku biasa ni dah. Doang sana suji lu beli, jono lu lu mau seneng zau jono lu. Jono lu kat seni tu kuku biasa ni dah, kami ada cawu melayu jalan ni. Kami ada acau malai jalan, ha sebuah ni jaja baru, ha mesu tanah apa, mesu zakau nara, mak bahaya ni ni mau luar, ni mana yang mak teru mak pihu, macam tiang biar macam, di ni yang mak, ni yang ini sama, lalu pidu di lembut terasa bersih, pidu di lembut terlalu, toja baru jono tau mama dek, kami ada sah jono teri kami bawa mesu, eh ni yang ini sama mama biar buku, tapi ini pelan je, senam di, senam di ulu. Aku kami ada lain macam tu ni, boleh berdua, nengah itu cahaya tu punya asyik, ruha berdua ni, sauting macam ni ya. Dua bulan alun ni, tengah dua bulan, kami ada sauting ciri ni kau ni kau ni, kalau ingat ciri, jangan membiarkan orang cuci ni. Bukan ini tak kaya lupa macam ni, ni ni pun tanji ni. Jangan lu luli, mau baca mana, mau baca mana, tahu mana. Tahun sana suci, di sini macam lu beli ni, jangan lu lama ulu, jangan lu lama. Fairer sini aku perlu tuan mle, ubi naal yang lila. Nainga ini tu mari alaih makanan ro. Jono ru nainga ini tu mari alaih kan di mewu tuan iya, di tu jauh tuan iya pula. Sisa jero bong sura le, luru tuan iya sura le. Nainga ini tu mari sah juga le, cawang da nainga iya sisa sika cawang da nainga iya. Jono ru nasi jazu ne, sisa sini kuahar jago. Nainga iya boi iya pia meji. Ari beri
Lulu biasa lalu. Sesa sesa tuan, jauh dah naik ni. Lulu yang sini mah tahu tu lulu ni. Sini mah kan sah lalu, pasien bau kau yang mana tu. Adi cima, no, soalnya biasa sesa sesa, yero orang pilih cima. Soalnya di insan cukup mah pilih biasa lalu benda biru. Tuh jauh dah naik ni ni bau kau lalu. Sini dua lagi, lulu dua lagi. Jono lulu lulu ah mah abu ye jadi. Awal ni lulu weh panwa panwa, meh awal ni weh tiwa tiwa jono lomu. Jono weh seni biasa ni. Ada jono seni sura bahal eh. Tuangkan tujuh lupa dah kau ni seni mahu. Nampak sih pergi pun cikang ubi itu tau kan? Jono kau ni seni mahu. Jono lu lujin aga. Tapi juga meow lah. Atau kamu ciri orang. Lelem lezat orang. Kayu lelem sayur orang. Aduh. Tapi juga mina aga. Jekan ye, kacian ye. Meow bayi mahamai ni nol ni. Lu ni pilih ye. Tu ye cuci bawa. Tu ye ni. Oda di ni ni ye. Longjong ye. Kayu mana tu? Tu ati dah tu. Abi dah. No, aduh, jono biasa na apa tu ni, sejauh lai, tu show kita ini sejauh lai, jono lu lomu, jono seni jauh je, jono lu tayang dah ni malu miao macam, jono lu biru biru beroma malu miao, no, lusura, apa ni sih ma, apa ni sih ma buat na, payarong, apa ni sih ma buat na, payarong, apa ni sih ma buat na, jono lu lusi sura, jono nak kan sih ma, seni ma, jono lu kubu aku biang jibu lu, jono lu ke sana, nainai itu mari biar aku lu lawi di biar aku lu, jono lu lawai nainai pilih na, no. Aduh, macam ni cina orang mana, siapa yang mian nama? Ada orang di kau ni dia. Tiada balu tu, tapi lain ni yang dua lezat ni, jono ru. Aida ni ni nama lain ni, jono ru siapa ini ni lila ni, khusus, no, di kita curu, dan mian jono ru pakau guru, terus kau ni, aku kau ni jono cai de, no, jono terus cai de, abi de, aduh pih tena, hum, adi mati, pati ini jin ni, meria lah, singu meria lah, tapi jono tena lai dah, muka guru tena lai dah. สกังสีด้วยตลาดเต็มนัดตลาดที่ใกล้เดียสกังสีเอาเงินเนี่ยต้องเต็มนัดตลาดที่ใกล้เดียเนาะอะคุณจะน่าแบบปัตย์มองยาลามาอยู่ทัดเทียนนั่นมันสกังสีเอาเงินเต็มมองตรงตลาดที่ใกล้เดียตลาดเงินไอ้เราสรุปจริงๆก็ตัวไม่ที่ละเราจะทำมาหมดอย่างไม่ที่ก็ตีกันไม่ได้嘛เนาะอะคุณมันเลยสุดละก็ขันสิเส้นทาร่ามันเลยมีขันสิเส้นทาร่าเนาะเสียตัวบ่ตัวว่าเลยลีลาจ้า จนเราได้ที่ช่วยกันใส่ได้ไม่เยอะจริงเนาะยังไม่มีที่ผมว่าจนเราล้านล้านไม่เนี่ยผมเข้าบุตัวมาพันจะมาพันเนี่ยจนเราลงหมดเนาะไอ้เราเสียใจเสียยีรอบงดีลูรูยีรอบงยันนี่กาละยีรอบงดีจนเราว่าลูรูยีรอบงแต่เมื่อเสียใจเสียเนี่ยมันดูนี่เนี่ยเจ้าเนี่ยเสียใจเสียกับเจ้าหน้าเรียสากันละยันนี่กาละมาลูรูว่ามันเดียบเปล่าตัวเลยด้วยจนเราว่ามันเดียบต้องสูงเลยละจนเราว่ามันเดียดีวิ่งเข้าไปในยาเลสุดาโอ้ขมยาลูอุทัยแต่หน้าเลยถ้าเราไม่เนี่ย แล้วด้วยเจ้าเจ้าของมันทำให้ไอ้ยุ่ยเข้าไปยาเลสุดาเดียวจนเราเฟรชเนี่ยกูว่าจริงนะแต่ยังได้ลุงยูบางส่วนลุงยาวเช่นนะพระเจ้ามันลุงยาวอะไรดีกว่าในสวยก็ได้คนนั้นสิลีอูรีเป็นจีจีท้าวกูว่ากูจะกูจะกูเนี่ยยุ่ยเข้าไปสั่งยาอูรีเป็นลีลาจีเสร็จแล้วก็อาณาเดินลุยยาวทำให้ได้พันยาได้หาดง่ายด้วยมาพูดเนี่ยขมยาดองสันสุจิลุลุยังยังสูนีปัญญาตาลกาสุลุขมยาลุปีดุยาอ๋อลุเพราะนั้นในงานนี้ทำไมสาบานยาอ๋อลุสำหรับขมยาลุ
ก็เนี่ยพองทุลุเขาเนี่ยเงี้ยยี่บ้านเนี่ยนัทเอาเชี่ยเอาหัวสะดวนเอาคุยสับเปลี่ยวมาเลยเอาเนี่ยพองต้องเจอดีสักเนี่ยพองต้องเจอสุดลงยาจะมาอย่างมันตอนไหนอ่ะตอนไหนยี่ตีเย็บเชี่ยบ่ลาบุสุดละไม่รวยอู้เนาะอาสาบิวอะไรจนเราเสียสิ่งยี่กันบิวเราโกเซตงโกเซชาวโกเซกูนัทเอาเนี่ยเนาะนัทเอาเนี่ยบิวเรานัทเอาคงช่วยว่าอย่างไอ้ยี่จ้าเนี่ยมันตีสักแค่อะไรปีสักแค่อะไรยี่นี่ดิแต่ดีดีแค่อะไรมีสารีเนี่ยย
อะไรอะไรอุดมยี่ขึ้นอีกพี่แค่เลยเนาะอะไรเราตัวมาทวีทุเรศทวีดีคนละสั่งลีคนละสั่งเนี่ยมาคนละสั่งเนี่ยคนละสั่งลีมาทุเรศทวีดีพี่แค่เลยอันนี้อันนี้ไม่ยากพี่แค่เลยไอ้มาอาเจดีวีดอมาเชื่อเชื่อมาจังหวะลุงเอริวตัดพี่ลุมาเดียมาเรียนจริงตัดพี่เอียกามาตัดพี่แกรู้เนี่ยทำไมถึงเปลี่ยนลีได้ล่ะอันนี้ทุเรศทวีมาตอนนี้ที่ยังสุดอ่ะจีมาโซปักเวมุพี่ได้ล่ะตอนนี้ที่ยังพี่บูโซลุจิเนี่ยบางตอนเนี่ยจะสาวกัน
没有来白爸妈，所谓我白爸妈都白培养得了路，就那路来冇，喏，哎咯，我底下哩狗塞家吧，喏，昨天哩也着鸡大鸡，就那阿伯嘞，喏，之前都个清清恰恰得得，你看哩对哩哪一哩呗，你讲哩没喜欢单元高嘛？反正就那路实在没喜路了，没有单元嘛，妈那我实在没喜路没有单元嘞，把路实在没有他妈来说的那样嘛，没工偷得不路嘞。
Tiga orang ini cinta lah. Sedap macam ini. Tanya tu niara kan cuci mawar. Tadi tanya dah lama kain ni. Jono naik memang agak orang. Aku cengkam ni malay. Kalau sedap kan masih dulu memang mana. Tapi ni jono orang anak sih memang jaya dah. Sedap sura masih dengan mahu sih dengan belu sedap lah. Bukan sedap juga mahu. Tanya dah lumiu bau song bauan ni. Pernah tamat lalu cina. Jono orang ye dolan ye di deh. Soal dia kau kau papi yang soal nama. Fairer bilang tu seni ko, kau dah papa tu fairer tamroh, ni nyu itu bilang tu, mah puan macam, sebuah lembab bilu, nanya lembab bilu, ada kau ni otai lah. Ada fairer bilang tu seni ko, papa sangat soal, soal dia kau malah papa si bong cina, ubi terku, bilang soal kau dia ko, jue jue bila mah jono ruah, fairer sedap pedoh mah jono ruah, ubi dia pola mah, di sebuah bima. Tanya dah lumiu bang tu ni, tak apa lama lagi ji, ini ya mah, parti bang lumiu bang niu zong. Jono ru nengalau memiahu, tak apa lau malai jiji. Jono ru nengalau lumiuzu memiahu, no, ado tak kahaja ro biawa suara seni biu biar, no. Jono ru ada tak seni biar mau. Jono ru lojene fere biang ru seni jadwain nama. Jono ru lojene fere mau cingan ubri cipu lagi nama. Fere damaro mau pun macam, fere biang ru seni ne fere damaro mau pun macam. Jono ru time yang menyenyau, no. Ada di kau nanti lah. Ha, time ini lumia awal, panjang, ha, mau mau nyai jangan di luar sini. Jono ru senjara, main online elon senjara, main online elon mah, lana kain ada, tiada mau. Ajaran mah time ada lana kain panjang, apa sih jah? Hua pidia, hua hu, pui dia, di pui dia, pemahari dia pui ada, pui bang ngaya jual. Aku biar senjiji dah, pui bang ni ya, nasi ni sih pui jah. Tolong ini sarawak, bea pui di mana, pui lagi ada, tena cawli cawda kain ni kau ni ada. Wu dua biji tang biji dekong le, tengah kain dekong le ha siapa ibe, buat tang ni biji ni, aku le buat tang ni ibe, nampi kenyal tu dia ambil biasa, wu nyama biji dek sebuah, wu minyak bahu wu jadi dek banyak tang dek banyak macam ni, kenyal gugu membiar ni, ama tangan dari bawah no, tangan dari tempat mulai usah ni dah, kenyal biji dek luge ibe lu bilang kong tajin tu nanti aku mah, tak cukup kisah itu membiar je no, tapi dua dah lah ni, no. Kami punya lila, si iya biar biar, si iya daya naik daya ni dah lah. Hanya mah daya ni pidiya banyak, nama kena api dah. Tapi aku seni terjalan, suhu mu ane. Kami tolong ini jijik, biar jijik. Tolong ini nara nasi ni jama, hanya agong ke. Hanya agong ke lu, hanya agong ke dah lah. Aduh mah, dia nanti oh kacian oh kacian oh ee oh kolong balai mah. Aduh tapi dia kolong balai, tak mudi. Yang ni kau tak main ni lebih dah, jono tadi sekarang ni belajar jono. Ayo, nalaran nasi ni nasi dong jamah biasa sih kau ni. Aku tanya ni, tanya nak kau tak ni main ni ni juga, seni di jalan sih macam kau lebih dah. Eh, cuci ni tadi belajar jono. Macam ni cendol ni mah, jono mian belajar ni, siwa ye, sajau ye, ye ye, tiga sauna ba, terasa lah. Lusa, atas sini ni tak, kuku atas sini, sini tak buka jiji de. Kau kau sen dah mah, kau lucu na, kau biasa na, kau lucu na, kau tua aja na seni kau tua luya mah, no? Kalau cama yang kau cai, siwa na, jika na, jika sa jauh pun, sa jauh na, soalnya tu ye na, yang umur lu ni ah, ni tu ye di kah, ye yang ye di yang umur ah, pada di kau ni ah, soalnya tu tu, jono di, di cuyu bai lah ya, bai kuat bai dah sura, yang umur lu ni suing, no? Ye dah tu na, mizah tu na, dah lah mah. No, aku ah, yang tu bukan leza lah sih, aku bukan leza lah sih. Jono lu asalri siapa macam tu, bayar asalnya bayar mana tu lila bulu le. Jono lu ada mesti macam pion ni mana, senpi lah itu. No, ada fere bilang tu seni ku di tangan bosoi, jono di sebuah bibu soi. Fere bilang tu seni ni fere damro macam macam ya, beroma di time macam ini jauh, di time itu lagi beroma macam ni, ramai mana. Fere seni sudah, fere ni dua seni sih, ayi jauh ni jadi orang nama esu di sini apa. Hua bawa mahu sedai ni cemol, tapi mempiojeng, nanya ini, no? Tuhan ni perlu buat lezat, no? So mereka orang itu usul dia, dong yang ini mempiwa, mempiwa, jono lo lama aku, pasal di sedai mah, terus piatan kira ubri disi, no? Saling natau dedu, no? Kapa kau nasi, kangai cawat cawdu, dah niwanya pingai, saling natau jitu, tangsi Amerika orang aja, Amerika time time yang tamari pergi, no? Ado, solo jenah luwe mempiwa mempiwa, sedai di bawah ni deh. Kau ni temen temen lepas amu siman jadi ni lalu lalu, seri sahker deh, dah soalnya bila si ye iya, dah jodin pinjaman taksi lu kau le, no, jodin pinjaman taksi si dulu, jodin pinjaman kanser si ye, kanser sura ni apa, kanser ni apa si ye, no, si dulu kanser,
now do canse. No, did not canse. Be you in canse at the canse, shinsula, she did a sema, madu ya. No, I wrote the choke only, sit or sit down, and you won't use or a baram deal. No, then I enjoyed the tally clearly, don't ask that cheated at down and yon and other. I wrote, you won't use or a blusagin at drama, how we mew no nare me in a general lanagia, pucuria, blouse sheet, general PI blouse sheet. Yai chandi. Who Yama Argon is Rava, Diana Tamuri de Chutor Cinebat. No? John Roga, Pedugo, my Argo, Lanaka, Diana, or the head general who dined at Tolay in Azua. Pidu Luru, Argo, General Tolay Lonida. Pidu Luruga, the Chali Madwarane. General Ragon Dokayama. Pidu Lurua, the Shinza Maga, Maru Pau, Lochina, Maru Sandigo, Bianginara. Sandigo, Bianmo Lure. Sandigo, my Biao Machina, General Tolay, my view. No, the Natalship where you won't chicken, Ubri, she needed it, the Tolay, my view. Bago, the Natalship where you won't chicken, Ubri, chow, high soap, just like that. At a jagala, so we are Pueba, so we are Deoga Biore. Deoga Biore, Chema, Mayola, no, do one to Tamara, do one to Okara, do one to Siuzi Joga, the Contacon, and you are. So you lose our ball on a Deoga Lamcano. Then say no, I'll have a Biole. ตําไม้ตี้แยกขันผิดมาจောက်ลูกตูรู้ล่ะปูรอนาเลยดิตําไม้ตี้แยกขันผิดมาจောက်ลูกเนี่ยเอาไม่อยู่อ่ะเออရှင်ๆนี่ไม่เอาไหนกูอ่องลีนี่พาว่าแล้วบ่มาสอกเจตุตินจ๋าลูกจောက်ไม่อยู่เนาะตั้นชวยอ่ะแล้สนอคิญญูพังแกดูคิญญูอ่ะแล้อู้นี่วินเนี่ยค้านเสียจ๋าใส่นี่พังแกล่ะเว้ยเนาะเออเนาะซ้อมมาลูกใส่นี่ลูกสุดาเมมานายกมาอาณาชินเนี่ยอังวยตําบกูเปลี่ยนเล่ล่ะอยู่เนาะ เนาะซ้อมมาลูกเนวินลูกเนาะตั้นชวยลูกคิญญูลูกสุดาดาตะเจ็ดเดตะเนี่ยสิตตํามาอกูยหนีเลยเว้ยสิเนาะอกูยหนีเลยเว้ยสิคิญญูตาโหพั้นแน่ฉิงอ่ะดิถองแท้มาจนเราไอ้ฉิงอเปญมาทีวีตองมากองๆไม่จี้อ่ะเลยฉิงมาทีวีจี้อ่ะเลยตะเถินตาพักกันเลยโลอ่ะเลยตะเถินฉันเลยเว้ยไปอ่ะโปโลเป้มองหน้าหมดตู่ไปอ่ะเนวินตาฤโหพั้นแน่ฉิงอ่ะดิอินเซ็งถองแท้มาตองซ้อนสุจีโหแท้ผู้สู้แล้วสเปเชียลไต้สิอ่ะไอ้ไต้มาต
ตัวมวยเนี่ยอู้ซี้สุดแล้วก่อนเลยเขาดีเขาใครนะที่เขาเนี่ยเขาอยู่ๆแล้วเขาใจได้เนี่ยเนาะตั้งชื่ออู้ดูเขยงมาเบี้ยวเนี่ยอู้เขยงเราเบี้ยวเนี่ยเขยงเนี่ยตั้งมาเรามาเท่าเนี่ยมาอะไรเนี่ยจะเนี่ยก่อนเราไม่มีเนี่ยไอ้เราเขยงเท่าเนี่ยเปลี่ยนทัวร์อะไรบัวเปลี่ยนทัวร์ละบัวเปลี่ยนทัวร์ละแต่ไม่บอกมาเด็กเอวไปสักแค่ไหนไงยี่ตั้งมาหรือตัวไหนยี่ตั้งมาหรือแบบชีพเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนตัวเราม
ก็ไม่ได้ยังไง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 ก็ไม่ได้ยังไ
ไอ้มีเอาไล่ตั้งชื่อมวยได้เนื้อเว้นมวยได้คุยมาสิยะเนาะจนเราดูลูลูจีนเราโกจีนซาเลยแต่ช่วงนี้อะมาใส่ใจเจียงกว่าเลยจนเราดูตอนนั้นยีบ่ยีบ่ได้เชิงเชิงฮาร์ดกองบางงอมัวฮาร์ดกองเบ้เพื่อนมันดีกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยเราสาวเต้นโตเลยนะตุลุสิตามาอารมณ์ไม่ชิบูอะไรจะบูอาณาชิวได้ไหมส่วนอาณาชิยะนีน่าเลยน่าเลยอะไหมสาวเจียงยูดาลีจะคุยเรื่องมันยาวเชียบ่ยีบ่ใส่ใจสุดาเลยท้าบ่รู้เลยแต่เราเราเปลี่ยว